Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Ymchwilio i'r ehangiad binomial. Nawr yn uned 1, gwelwyd os yw n yn gyfanrif positif, fydd 1 plus x i'r pŵer n yn rhoi'r ehangiad yna. Neu, ni'n gallu gosod yn hermau y symbol yma, lle mae n dewis r yn gallu cael ei ysgrifennu fel n cyr, neu n cyr sy'n ar eich cyfrifiannell, a mae gwerth y symbol yna yn n factorial dros r factorial n minus r factorial. Neu, ni'n gallu lluosi rhain mas na n dewis 1 yn n, lluosi x, felly 1 gyda ni am y term cyntaf, nx am y ail derm, felly n dewis 2 yn n, lluosi n minus 1, rhannu dy 2 factorial, lluosi x sgwar, n dewis 3 yn canslo i roi n minus 1, n minus 2, rhannu dy 3 factorial, lluosi x cube, ac yn y blaen, i nes bod ni'n cyrraedd y term cyffredinol, n minus 1, n minus 2, ac yn y blaen, i n minus r minus 1 dros r factorial, lluosi x i'r pŵer r, plus ac yn y blaen, tan bod ni'n cyrraedd x i'r pŵer n. Mae'r ehangiad yma yn gorffen gyda'r term x i'r pŵer n, ac mae'n ddilys ar gyfer pob gwerth x. Chi'n gallu fod yn negatif tu fewn y braced hefyd. Yn y fideo yma, byddwn yn ymchwilio i weld os yw'r ehangiad yma yn ddilys pan nad yw alpha yn gyfanrif positif, sef y pŵer. Felly os yw'r pŵer ddim yn rhif cyfan, gyfanrif positif, a dyw e dal yn gweithio. Ond sylwch, mae'r ehangiad ddim yn gorffen. Nodwch os nad yw alpha yn gyfanrif sydd ddim yn negatif, bydd gan yr ehangiad nifer anfeidrol o dermau. Mae'n mynd mlaen am byth. Felly os yw alpha yn hanner, y pŵer yn hanner, ni'n gallu gosod hanner yn lle'r alpha, a ni'n cael 1 plus alpha x yn mynd yn hanner x, plus hanner minus 1 dros 2 factorial, lluosi x sgwar, plus hanner minus 1, hanner minus 2, dros 3 factorial, lluosi x cube, ac yn y blaen, a trydydd term gyda x i pŵer 4, bydd y hanner minus 1, hanner minus 2, hanner minus 3, i gyd dros 4 factorial, lluosi x i pŵer 4, ac yn y blaen. Felly, ni'n gallu symleiddio hwnna, bydde y trydydd term yn hanner, lluosi minus hanner dros 2 factorial, lluosi x sgwar. Y term nesaf yn hanner, lluosi minus hanner, lluosi minus 3 dros 2, dros 3 factorial, lluosi x cubed, ac yn y blaen. Mae'r rhif ar y top yn mynd lawr 1 bob tro. A mae hwnna'n symleiddio i rhoi 1 plus hanner x minus 1 wythfed x sgwar plus 1 dros 16 x cube minus 5 dros 128 x i'r pŵer 4 ac yn y blaen. Nawr beth ni'n mynd i wneud nawr yw edrych ar graff yr un gwreiddiol, yn haflu 1 plus x i'r pŵer hanner, a cymharu hwnna gyda graff rai o'r termau cynta yr ehangiad binomial, a ni'n mynd i ddefnyddio hwnna gyda GeoGebra. Felly dyma ni, os dyw n yn 1. Hynny yw y term cynta yn yr ehangiad, 1, wel yr ail derm, lle mae x yn mynd i'r pŵer 1. Dangosir y diagram, y gromlin 1 plus x i'r pŵer hanner, sef yr un oren neu brown, a cromlin y ffwythian sy'n cynnwys y termau hyd at x i'r pŵer 1, a byddwn ni'n ehangu hwnna yn y funed. Gallwch chi weld sut mae'r termau yn datblygu, a sut mae siâp y graff yn mynd i fod yn newid.
Felly n yn mynd yn 2, a ni'n gweld y graff yn mynd yn quadratic nawr. N yn mynd yn 3, a mae dyn ni 3 term. N yn mynd yn 4, a ni'n aros yn eitha agos o gwmpas y 0 yna. Ond fel ni'n mynd yn bellach a bellach, yn n ni'n mynd yn fwy a fwy o dermau, i ni'n cyrraedd sefyllfa lle mae yr ehangiad binomial yn rhoi amcangyfrif eitha da i ni i'r ffwythiant ar gyfer gwerthoedd x sy'n bodloni -1 i 1. Felly rhwng -1 a 1 mae hwnna eitha agos i'r gromlin gwreiddiol. Awgrymir GeoGebra bod yn termau ni yn eitha agos i'r ffwythiant gwreiddiol dim ond bod x rhwng -1 a 1. Os bydd alpha yn -2, felly -2 yn lle'n alpha ni, felly -2, 1 -2 x, plus -2 lluosi -3, rhannu 2 factorial x sgwar, plus -2 lluosi -3 lluosi -4 dros 3 factorial x cube, ac yn y blaen, a mae hwnna'n symleiddio i roi yn ni bod 1 plus x i'r pwer -2 yn hafal i 1 -2x minus 3x sgwar, plus 3x sgwar, minus 3 minus yma, 4x cube, plus 5x i'r pwer 4, ac yn y blaen. I ymchwilio i weld os yw'r ehangiad yma'n ddilys, byddwn ni'n cymharu graff y ffwythiant gwreiddiol gyda graff y rai o'r termau cynta gan ddefnyddio GeoGebra. Felly dyma ni to, n yn 1, felly y ddau derm gynta, 1 plus x i'r pwer -2 yn ni'n cymharu gyda y termau hyd at x i'r pwer 1. Felly, gosod yr animeiddiad mlaen, a ni'n cael n yn 2, a ni'n cael quadratic am y glas. Yr un oren yw'r ffwythiant gwreiddiol. X cube gyda ni fyna, x i'r pwer 4 gyda ni fyna, a wedyn ni cadw fynd gyda pwerau x gyda termau, fwy a fwy o dermau, hyd nes bod ni'n cyrraedd 20, a ni'n gweld, mae'n edrych fel bod yr ehangiad binomial yn rhoi amcangyfrif da i'r ffwythiant gwreiddiol ar gyfer y gwerthoedd, wel, o -1 i tua, wel, just cyn 1 yma. Felly awgrymir GeoGebra bod yr ehangiad 1 plus x i'r pwer -2, yr ehangiad binomial hwnna yn ddilys dim ond bod x rhwng -1 ac 1, llai na 1. Triwn ni'n arall, os di alpha yn 1.6, bydd yr ehangiad yn rhoi i ni 1 plus 1.6x, tynnu 1 plus 1.6 lluosi 0.6 dros 2 factorial x sgwar, plus 1.6 lluosi 0.6 lluosi minus 0.4 nawr, rhannu 3 factorial lluosi x cube, a wedyn tynnu un arall a ni'n cael minus 1.4 hefyd ar y top dros 4 factorial lluosi x i'r pwer 4, a mae hwnna'n rhoi'r gwerthoedd yma i ni, lan i x i'r pwer 4. Cymharu hwnna gyda'r graff nawr, y graff y ffwythiant gwreiddiol, gyda graff yr ehangiad am yr cwpl termau cynta, a beth i ni'n gweld yna n yn 1, felly y ddau derm gynta gyda ni yma, 1.6 yw 8 dros 5, felly 1 plus x i'r pwer 1.6, a ni'n mynd hyd at x i'r pwer 1. Dod i'r animeiddiad i fynd, chi'n gweld bod yn dilyn y gromlin, yr oren yw'r gromlin gwreiddiol, y glas yw'n ehangiad yn ni. Felly n yn 2, ni'n cael quadratic,
a ni weddol agos eto. N yn 3, mae cyfaliad cubic dyn ni. 4, o'n i weddol agos o hyd rhwng -1 a 1. Ac yn y blaen, ond chi'n gweld ta dim ond rhwng y cyfwng lle mae x yn -1 a 1, i ni'n cael gwerthoedd ar gyfer yr ehangiad sy'n agos i'r ffwythiant gwreiddiol. Felly, awgrymir hyn bod yr ehangiad yn hafal i'r ffwythiant gwreiddiol dim ond bod ni yn x neu rhwng -1 ac 1. Mae'r rhain i gyd yn awgrymu bod ffwythiant yr ehangiad binomial, fel oedd dyn ni ar gyfer n yn rhifau cyfan, positif, yn ddilys ar gyfer n sydd ddim yn gyfanrif positif, dim ond bod yn x ni, sydd tu fewn y bracet, rhwng -1 ac 1.